Aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr iqnan khawf tiqpov par tanq dzoer lar-awr nae, yawqghaq yawqnavluf-anr Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer dawqcawq puq ma. Iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif-anr haw-awr nae ghaq yurgeuf lar kar-eu laer, aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr kurcawq mawf mir-a. Iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer haw-awr nae ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Pirlirpiv sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 27-anr nae 30-anr keuvni anr-eu Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae. Nymr nga gui ma. Huiq-eu tiqjeq-aq, ngar nawmaf-anr hawkeuv lar-eu maqkaq, maqhawkeuv lar-eu maqkaq, nawmaf nuima tiqsiq taef-aer taq-awr zifdan ni jawrluf-eu garkawv hawr-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr taf-eu jan-eu jeq gharduq, nawmaf nuima gm-awr deuvcae cae luf-eu garkawv-anr ngar yagaq ni, Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr tsaqni daef ghae jawr ghae-awq. Nawmaf yashaq yazanq ni mrluf-eu tsawrhaq deuq-anr taqguv. Aqmyanluf nuima khaqduq ni jawr-awq. Khoerlof-aer jawr nar, nawmaf ghaqler-awr, aqyawfmaf smqmir-eu yawduq baw-eu nga laer siqduq ler taef-a. Nawmaf ghaqler nyani mr-eu ghaq Miqyaer mae. Aqjeq mirnae aernar, Kali nae nawmaf-anr biftaq-euq muiqdui dui-eu guiqlanq khoer-aq, aqyawf-anr jan-eu jeq taef-aer maqngeur-aer, aqyawf gharduq shaqzanq yamr-eu jeq khawf anr-euq mae. Nymq-mr nawmaf ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer guirdeuv ler nya mae. Guir heu-aq, dzeurlar ngae ngar deuvluf-eu nawmaf mawr-euq khoer mae. Nymq-mr khawf, nawmaf yagaq-euq lof-aer guir khoer-anr ngar deuvluf te siq. Aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heu tsanr lafkhoer haw-awr nae, iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar kar-eu. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui aqkaqzaq deuq mirkhanq ghawqmya mirkhanq-anr jawrluf mae. Taiq mirkhanq maqaer, Lav mirkhanq maqaer, Manq mirkhanq maqaer, Vietnam mirkhanq maqaer, hawr-eu Laqbuiq mirkhanq maqaer, teudeuq lafkhoer jawrluf-eu mae. Nawr mirkhanq khoerkhanq-eu tsawrhaq pyeuf nar, mirkhanq khoerkhanq nae taqtaq-eu zanrsanrkhof maeqnan ya caw tae mae. Maqmr-aer maqghae nya-eu jeq, yamr-eu jeq jav mae. Teumirnae taiq tsawrhaq yawjeq majeq taiq tsawrhaq pyeuf nar, taiq tsawrhaq pyeuf-eu mirnae kawq yadov-eu khawf jav mae. Kawq yadov lof-aer taiq mirkhanq-anr taqtaq-eu zanrsanrkhof maeqnan yamr caw mae. Khoer-aq aqjeq gharduq nga laer ngeur nar, taiq mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq ma laer noeq nar, taiq mirkhanq nae zanr taq khof taq-eu maeqnan ya caw tae-euq mae. Heugar durni, iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer haw-eu Jarlif heu tsanr lafkhoer ghae, aqduimaf hawlar ngae tiqjawr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq-anr tafler-eu garkawv deuq pyeuf-eu mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr geurni daef-awq laer, garkawv kawvma hmq-anr aqduimaf haw-awr nae dzawgeuf lar kar-eu. Aerkhawf ni garkawv kawvma hmq lafkhoer maqurler siq khoer, Pirlirpiv sanqbof heu aqsur ghaq-anr bofnaeq-eu nga, aqsur ghaq nae bof nga laer tiqkawv lof-aer sharnoeq lar ma. Pirlirpiv Kalizaq armaf armur-anr bofnaeq-eu Pirlirpiv sanqbof heu-aq, ghaqkhaer Pawrluv nae bofnaeq-euq mae. Pirlirpiv Kalizaq armaf armur-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq ghaqkhaer Pawrluv nae maeqyaq-euq mae. Aqyawfmaf janlar-awr nae Kalizaq ghaqkhav-eu armaf armur tiq mur pyeufluf mae. Aqyawfmaf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-eu baqdanae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoer aqyawfmaf taef-aer gaqtaq-eu jeq maqpyeuf ni, aqcawq-anr khawf jamaeq naeq-eu mae. Teumirnae, aryamq heu yamq lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv aqyawf tawq lafkhoer yajawrluf-eu mae. Aerkhawf, tawq lafkhoer jawrluf khawf ni aqyawf sanqbof hmq bof-awr nae, Pirlirpiv Kalizaq armaf murdeuq-anr ghaq bifnaeq-eu mae. Aqjox-aer ghaq bifnaeq-eu nga. Nawmaf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr yagaq-awr jan-euq mirnae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr yagaq-awr nae jan-euq mirnae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr geurni yawdaef daef-awq de laer, ghaqkhaer Pawrluv aqyawfmaf-anr bae ghaq bifnaeq-eu mae. Tov mar-iq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr geurni yawdaef aqjox-aer yadaef ta laer aer-eu garkawv heu-anr aqduimaf narhaq ngae tiqjawr, smq kawv heulof-aer mawrlar mae. Jarlif heu tsanr lafkhoer haw ngae tiqjawr, aqduimaf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr yagaq-eu mirnae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr geurni yawdaef daef-eu, aqjox yadaef-eu yawbae tiqjeq-aq, heulof-aer yadaef-eu mae. Nuima tiqsiq taef-aer taq-awr zifdan ni yajawr-eu mae. Nuima tiqsiq taef-aer taq-awr zifdan ni yajawr-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawzaq 27 lafkhoer aqduimaf haw-aer ngae tiqjawr, heugar ghaqkhaer Pawrluv aertaq-euq huiq-eu tiqjeq-aq laer ardanq bae-eu dawq aertaq-euq mae. Huiq-eu tiqjeq, huiq-eu garkawv tiqjeq aqyawfmaf-anr aernaeq mawf-eu tiqjeq jav mae. Ghaqkhaer Pawrluv aqjeq nga, nawmaf-anr ngar hawkeuv lar-eu maqkaq, maqhawkeuv lar-eu maqkaq, heulof-aer daef-awq de laer aernaeq-euq mae. Yawbae tiqjeq-aq, aqyawfmaf-anr nuima tiqsiq taef taq-awr zifdan ni jawr-awq laer aernaeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae ghaqkhaer Pawrluv teulof-aer aernaeq-euq nga laer nar, aryamq khoeryamq lafkhoer aqyawfmaf-euq yawkaq armaf armur birpav-eu jeq javlar gar dur-eu mae. Aqjeq mirnae teulof-aer javlar nga laer aernar, maeqbanq-eu garkawv deuq jav-eu mirnae, maeqbanq-eu jeq javlar-euq mirnae, Yurdav tsawrhaq lawr nar, nawr Yeqsur Kali-anr jan-eu taef-aer maqloq-a. Bawkhov maeqdzaq jir yayaeq mae laer aernaeq-euq mae. Bawkhov maeqdzaq maqyaeq nar, tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq maqpyeuf lar laer aer-eu mae. Aryamq teuyamq lafkhoer, Pirlirpiv Kalizaq armur deuq-anr aernaeq-eu, nawmaf tov-aer taqghae, nuima tiqsiq taef taq-awr zifdan ni jawr-awq laer aernaeq-euq mae. Teumirnae, aqjeq mirnae aqyawfmaf zifdan ni yajawr nga. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu-euq gharduq, aqyawfmaf nuima tiqsiq taef taq-awr zifdan ni yajawr-eu mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq heu-anr yagaq-eu mirnae, nuima tiqsiq taef taq-awr zifdan ni yajawr-eu mae. Heu-aq, aqjeq gharduq nga. Aqjeq gharduq nga laer aqduimaf hawlar ngae tiqjawr, heugar nyiq jeq tiqjeq-anr urlar-eu aqjeq nga nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr geurni daef-eu tsawrhaq heulof-aer yadaef-eu mae. Nuima gmr-awr yalaejae-eu mae. Nuima gmr-awr yalaejae-eu mae. Yawzaq 27-eu lafov pawpav aqduimaf par-awq ngae tiqjawr heulof-aer aertaq-euq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr taf-eu jan-eu jeq gharduq, nawmaf nuima gmr-awr deuvcae cae luf-eu garkawv-anr ngar yagaq ni laer aertaq-euq mae. Nar lafov pawpav aer-eu, Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr tsaqni daef ghae jawr ghae-awq laer aernaeq-euq mae. Teumirnae aqyawfmaf tiqkawv lof-aer nuima tiqsiq taef taq-awr zifdan ni jawr-eu teu-aq, aqgeujeq gharduq laq, nuima gmr-awr laejae gar aermawf-eu mae. Aqyawfmaf nuima gmr-awr yalaejae-eu mae. Aerkhawf ni aqduimaf Jarlif-eu tsanr lafkhoer haw ngae tiqjawr nuima gmr-awr deuvcae cae laer aertaq mae. Heu-aq, deuvcae cae-eu laer aernar, arhuba yaer deuq, arlawq, micaer yur-awr nae deuvcae cae-eu lor, arbar khoerbar mae. Aerkhawf ni heugar nuima gmr-awr deuvcae cae-eu laer aer-eu heu-aq, guirdeuv ir-awq laer aermawf maqngeur. Aerkhawf ni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu aqcawq bi gaq doe-ir nyani nuima gmr-awr laejae-awq. Nawmaf nuima tiqsiq taef taq-awr zifdan ni jawr-awr, nuima gmr-awr gar mq-anr mrhuiq davlef nyani gharduq laejae-awq laer aernaeq-euq mae. Laejae-awq laer, aqyawfmaf nuima gmr laer aer-eu teu, Kalizaq armaf armur lafkhoer nuima gmr gar aermawf mae. Nyiq maf nyiq mur-aer taqlav pyeuf tiq mur taef-aer ghae-awr nae nuima gmr-awr nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu bi gaq doe-ir ni aqyawfmaf gar yamr-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui Kalizaq armaf armur lafkhoer haw nga tiqjawr nuima gmr-eu jeq myaq-eu gar mawrlar-eu mae. Aqduimaf haw-aer sher, arlawq, nuima gmr-eu, arlawq, nuima gmr-awr nae tsaq-eu dawr-eu gardeuq mrluf gar ghawqmyani mawrlar-eu mae. Arlawq, irshaqzaq deuq-anr cawba-eu maqaer, heulof-aer ghae-eu jeq mrluf gar yamawr-eu mae. Heu-aq, muiqdui dui-eu gardeuq pyeuf-eu mae. Maqmuiq laer maqngeur. Aerkhawf, khoernav maqtser huiqdzaeq dzaeq-eu gar-aq, Pirlirpiv Kalizaq armaf armur deuq-anr ghaqkhaer Pawrluv nae, nawmaf nuima tiqsiq taef taq-awr zifdan ni jawr-awr nae, nuima gmr-awr laejae-awq de laer aer-eu khoer-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu aqcawq yagaq doe nyani gharduq laejae gar aermawf mae. Iqnan aqduimaf tiqpov aqnav nuima cawvlar paq-aer ghae aqjeq nga aernar, Kalizaq armaf armur lafkhoer nuima gmr-eu jeq maqjav. Nuima gmr-eu jeq maqjav-aer tiqghaq tirghaq maqghov shaw nya-eu jeq, tiqghaq tirghaq caedzaq-eu jeq, tiqghaq tirghaq myavnav-eu jeq, tiqghaq tirghaq byae-eu jeq myaqlar luf mae. Aerkhawf ni ghaqkhaer Pawrluv nae Pirlirpiv Kalizaq armur aernaeq-eu, nawmaf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr geurni yawdaef daef-awq laer aernaeq-eu mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr geurni yawdaef daef-eu khoer aqjeq nga, nawmaf nuima tiqsiq taef taq-awr zifdan ni yajawr uqtaf nuima gmr-awr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bi gaq doe ni gharduq gar yalaejae mae. Iqnan nawq-euq Kalizaq armur maqaer, ngaq-euq Kalizaq armur maqaer, nawq-euq daefzir maqaer, ngaq-euq daefzir maqaer, ghaqkhaer Pawrluv nae Pirlirpiv Kalizaq armaf armur aernaeq-euq lof-aer, iqnan aqduimaf-anr khawfni aernaeq laf luf mir-a la? Nawr maqaer, ngar maqaer, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu aqdui taef-aer yagaq taq-eu jeq taqbi pyeuf. Aqdui yagaq-eu lof-aer aqcawq-anr khawf bi gaq doe nyani gharduq, Kalizaq armaf armur lafkhoer nuima tiqsiq taef taq-awr zifdan ni jawr, nuima gmr-awr yalaejae-eu mae. Khoertaef-aer maqngeur, smr jeq tiqjeq, ghaqkhaer Pawrluv Pirlirpiv Kalizaq armaf armur deuq-anr aernaeq-eu aqjeq-a laer aernar, nuima khaqduq ni jawr-awq laer aernaeq-eu mae. Heugar yawzaq 28 lafov paw haw-aer ngae tiqjawr heulof-aer aertaq-euq mae. Nawmaf yashaq yazanq ni mrluf-eu tsawrhaq deuq-anr taqguv. Aqmyanluf nuima khaqduq ni jawr-awq. Khoerlof-aer jawr nar, nawmaf ghaqler-awr, aqyawfmaf smq-ir-eu yawduq baw-eu nga laer siqduq ler taef-a laer aertaq-euq mae. Nuima khaqduq ni jawr-awq. Aqjeq mirnae-aq, nawmaf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq ngae tiqjawr, nawmaf khoertav khaeq-eu khav-eu jeq, nawmaf-anr yaeqbawq saerlu-aer janrlar-eu jeq, nawmaf-anr lavnar lar-eu jeq, nawmaf-anr lavcawv lar-eu tsawrhaq deuq, yawdoer tsawrhaq deuq jawrluf mae. Khoer-aq naef saqdaq nawmaf-anr lavbanq lar gar aermawf mae. Teumirnae nuima khaqduq ni jawr-awq. Ghaqkhaer Pawrluv yawzaq 28-eu lafov pawpav paer aer taeq-eu arlawq, nawmaf ghaqler ni mrnya-eu ghaq-aq Miqyaer mae. Khaqduq ni jawr-awq. Aqjeq mirnae nar, nawmaf-anr bi ghaqler-eu ghaq Miqyaer mae. Nawmaf-anr khoerdeuq-anr bi ghaqler nya-eu gharduq Miqyaer mae. Nawmaf-anr laqkhaq caer guiqlanq dawq pi-awr nae bimaeq bigaq doe nyani mrnya-eu ghaq Miqyaer mae. Aqduimaf nuima khaqduq ni jawr nar, Miqyaer aqduimaf-anr ghaq bifnaeq laf mae. Aqduimaf-anr ghaqler nyani mrnaeq laf-eu ghaq Miqyaer mae. Yawzaq 29 par-eu ngae tiqjawr, aqjeq mirnae aernar, Kali nae nawmaf-anr biftaq-euq muiqdui dui-eu guiqlanq khoer-aq, nar-aq de, muiqdui dui-eu guiqlanq aqjeq nga. Aqyawf-anr jan-eu jeq taef-aer maqngeur-aer, aqjeq-aq, aqyawf gharduq shaqzanq yamr jeq khawf anr-eu mae. Iqnan nawr maqaer ngar maqaer, Yeqsur Kali-euq gharduq aqgeu jeq yashaq yazanq hawr le. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqkaqzaq deuq, lar mirkhanq paw jawr-eu aqkaqzaq deuq, Yeqsur Kali-anr jan-eu mirnae, Yeqsur Kali-anr hageuf-eu mirnae, shaq-eu zanq duidui-eu artiv-anr yadaq luf mae. Aerkhawf nawmaf-anr ghaq bifnaeq mawf mir-a. Ghaq taqbaq taqguv, nuima khaqduq ni jawr-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-anr bi ghaqler-eu ghaq Miqyaer mae. Nawmaf-anr ghaqler ni mrnya-eu ghaq Miqyaer mae. Yawhaq 30 arsaq saq-eu gar aertaq-euq, nymr nawmaf ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer guirdeuv ler nya mae. Guir heu-aq, dzeurlar ngae ngar deuvluf-eu nawmaf mawr-euq khoer mae. Nymr khawf, nawmaf yagaq-eu lof-aer guir khoer-anr ngar deuvluf ter siq. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf pafkuv lafkhoer jawr-eu khawf, guv khawf maqguv ni khaqduq ni jawrduq taq-awr nae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu bi gaqdoer ni gharduq, aqyawf-anr laejae-awr nae mr duidui luf mae. Maqguv-a. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan ghaqkhaer Pawrluv nae Pirlirpiv Kalizaq armaf mur-anr ghaq bifnaeq-eu lof-aer aqduimaf ghae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu-anr yagaq-eu ngeur nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr geurni aqdui yawdaef daef kar-eu. Aqdui nuima tiqsiq taef taq-awr nae zifdan ni jawr kar-eu. Aqdui nuima gm-awr nae laejae davlef kar-eu hawr-eu, aqdui nuima khaqduq ni jawr kar-eu laer, nymrshawq yawqghaq yawqnavluf naeq-aer tiqkawv lof-aer aryamq hmyani yur-awr nae ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar-eu jeq keuvle luf.